Alleguerten kenne mer Ballet, Hip-Hop an aner Dänz. Mee wosst och, dass een am Waasser danze kann? Den momentan leschte Club am Land, den CNDU, huet am Summer säi Gala am Synchronschwammen organiséiert. De Luc, Carl a Yannick sinn op Diddeleng méi erausfanne gaangen. Trotz zousätzlechem Waasser vun uewen an kenger Aussiicht op Besserung, waren d'Tribünen ronderëm d'Diddelenger Schwämm gutt gefëllt. Den järlechen Gala vum Synchronschwammen war soumadder e grousse Succès. Wat ass Synchronschwammen fir dech? Also Synchronschwammen ass fir mech en Hobby deen ech och ganz gäre maachen an dee mer och einfach vill Spaass mécht. Synchronschwammen ass jo eng Aart Danzen am Waasser, wisou danzt dir net och um Land? Ma dat ass doduerch dass ech och wéi ech kleng war, war ech och ëmmer am Schwammen a wéi ech dat dann eng Kéier gesinn hunn, huet mech méi ugesprach wéi elo einfach normal danzen. Wéi vill Clibb ginn et hei zu Lëtzebuerg? Ma am Ufank ware mer zwee Cluben, de Swimming Luxembourg an den CNDU Diddeleng. Mee doduerch, datt de Swimming Luxembourg sech opgeléist huet, bleiwe mär elo just nach deen eenzegen. Awer wéinst den Schwëmmerinne vum Swimming Luxembourg, déi sinn da bei eis komm. Wat ass Är Motivatioun weiderhin am Synchronschwammen ze bleiwen? Ma engersäits well et mer mega vill Spaass mécht an anersäits hunn ech dann och mäi Sport deen ech da ka maachen an dann hunn ech och eng Beschäftegung fir falls ech mech langweilen oder näischt ze dinn hunn. Hutt Där virdrunner schonn eng Kéier Ballet gemaach? Well Synchronschwammen ass jo bal eng Zort Danzen am Waasser. Ech hunn 8 Joer laang Ballet gemaach an ech fannen et wär och gutt wann d'Meedcher Ballet géinge maachen, well et ass schonn artistesch an Ballet hëlleft och wierklech ganz vill fir schonn nëmmen d'zéiweg Spëtzen an alles wat Ausstralung ausseet an jo et ass wierklech, et wär ganz gutt Ballet ze maachen. Wat sinn dann d'Konditiounen fir Trainer am Synchronschwammen ze ginn? Also mir hunn all missen de Rettungsbrevet maachen, dann hu mer och Formatioune gemaach an jo, mir sinn alleguerte selwer geschwommen, dat heescht d'Experienz ass och natierlech wichteg. Wéi sidd Dir Trainer ginn? Nodeems ech ganz ganz laang selwer geschwomme sinn, hunn ech op eemol ware puer Meedcher do, déi en Trainer gebraucht hunn an dunn hunn ech esou bëssi ausgehollef an dunn iergendwéi jo, esou lues a lues ass dat da komm, datt ech e Grupp iwwerholl hunn an Säit ganz ville Jore sinn ech elo derbäi.